Si hay traiciones que no llegan con gritos, llegan con silencio, con mensajes que tardan, con excusas que antes no existían, con una mirada que ya no te busca, con planes que se cancelan sin explicación, con un frío que aparece de la nada. No te dijeron adiós, simplemente fueron apagando la luz, poco a poco, sin que lo notaras, y cuando quisiste ver, ya era demasiado tarde. Ya no había nada que salvar, ya no había nada que hacer. Solo quedaba entender que algunas personas te enseñan a soltar sin decirte que se están yendo. Y eso duele más que cualquier pelea, más que cualquier grito, más que cualquier golpe, porque nunca tuviste la oportunidad de defenderte ni de despedirte. Ahí te la dejo.